Hóde luçi fiçágun banaiyé dé maiyafuwa zodi macík noóito, háiz óiyoré nobanaitó, arekká cúndor óito fiçá. Ín fuain une fúni roiyó. Ó Allah, eén ken mozar háñci sólor gusto ya. 10-20 kizir hom no buli hoór, macállah. Hénten ar zone zete bicí fúadar. Héntu ezzone hoódde bicí bála óiye háñci sólor gusto. Kintu ekkán hotá, e háñci sól ibáre zodi kuñiror dud hábaiyore no failto buli arekká moza óito. Yá hoówa niya hotá. Añár bafor bondú ibá enkén bála manúic. Bafor moto kén enkén añáráre ador goillé engorí. Hóde bicí bála manúic de noó ni, zodi ibá zoura fua noóito buli arekká bála óito. Ín andárot hoódde. Sair zone sairgán hoi félaiye né hotá. Hádem dúwa soñi diyé de eçé. Binna zaiyóre ín beggún fusár goijjé. Fusár goijjé ar bafor bondúre soñidar óle hoi diyé, eén hoiyé buli raitta. Hotá buzí faijjó né hozane? Foóila ekkán ekkán segór hóde uçái na. Tuáñra hoborostánor angur gasór córab kene hoilá? Córbot di din, hoborostánor angur gasór córbot kene hoilá? Hotá buzón né onorá? Hóde córbot háile dilor maze uggúa kúci aiyé. Córbot háile dilor maze ki aiyé? Aijja onorá córbot ibá háiyore kúci no, añáttu ferecán aiccé. Hétolla buzí faijjí de, ibá morattún nosol, morattún dase giya asór faiyé. Añáttu ocánti laiggé de hétolla. Cúdu hoilé noóibo, dolil di sábot gorá óila. Hé duré raikké hotá yían. Ó zattú angur kinni loa, córbot banaibálla. Angur biyarire zasai gorí saiyaró, tui angur biccór din hontú sijjós hoçiyar angur. Zasai goitté goitté, takid goitté goitté, gujjali dóra háiye, hoborostánor angur gasór anguror córab de hotán forman óiye. Hotá thík kené? Toi gura fuainde akol gorí hotá hoi faijjé né? Gom hotá né hóraf hotá ín? Dui lombor or maze hóde uçá luçi fiça, macík óiye de fiça inde banai kiyólla hoilí? Tui olar maze hoçé hádis gili niki? Andáror maze. Hóde en hoiyé de né? Melen suar maze uggúa dain nái, siyon siyon. No mate. Siyon siyon fiça banaile uggúa gorí fúl no boiye. Hóde maiyafua ibáye melen suar fúl fiçár maze fura saf fakkárai di no fare. Eçé maze maze sira sira tok háiya tok háiya óiye. Íba melen suan gorí mari nizane yá, búçu gorí hoor kuittaibolla áte kene di féle. Yían tokká zira fore. Hétolla dair fura saf fori no fare, maze to siri giyé de. Uba fusár goittó ki? Óde luçi fiça hone banaiyé háilla añáttu. Eilla eilla. Tui ibá macík ni hóde. Toi tuáñre hone hoiyé? Dúru, hone hoiyé mar ódde né? Yá hoó né yé? Tin lombor or maze háñci solor gusto ibá kutti dud hábai reka faille hoiyó. Hóde. Kene hoilá? Hóde háñci solor gusto zodi rañdé dóile zul diyaró, sorof bacibó de, gusto honódin no bacibó. Gusto bace náki sorof bace de? Yá gusto udda bacer. Gusto udda bacer de yían to buzí faillám de, kuñiror dud hái falana óiye de. Gusto háñci sol hattú loiye, hontú ainne talikar loite loite saádde uggúa buri maiyafua. Soór sób biyai motto sáiwa bóle cíyale hoñri mari félaiyér ar. Kutti kuñirottú dud hába hábaye falon gorí dhoóñr goijjé de háñci. Hotá forman óiye, subhánallah. Tinnán de hotá cúza asé. Uán bicí, arekkán asé sair lombor or. Yían hotá bicí hóraf no? Hóde uçáin, tuáñra añáre ar ki ki hoiyó, ar ki hoiyó? De ar ki hoiyó? Kissú no hoi. Añáre zoura fua hoiyó hóde. Hóde no, óito buli hoiyí de, ebbe direct no hoi. Hóde kiyá, añáre kiyá hoiyó tuáñra? Hotá buzón né hozane? Hóde añára en hoiyí de yían age tuáñr mattú fusá goijjó goi né. Óine náki no? Lamba dokkene dúl óibolla hañdor mazé. Maáre zai hoódde yá, ókk ókk hoó. Añár baf honnúa, añár bafor fua né aññí, náki tui ar kiyór fua, tui sóiyi sóiyi hobi, noóile toré kotol gorí felaiyum, misá hotá hoilé. Maye hoódde, "Ó fut, gorom kella ós? Tor baf ízara accíl. Tor bafottú fuain suain no. Becá becí só-sombottir malik. Tor baf zodi mori gilé sombotti hone solibo buli sinta gorí aró. Tor bafor uggúa bondú accíl de íba, beraitó aitó de somot maze. Añí tor bafor bondúr loiyóre milmilap goríyóre tor biya óiye de, tor bafor dina sombotti gún tui girós óibolla." Subhanallah. Thík faiyé né hotá? Thík faiyé. Fuaindóre hoódde, "Tuáñra kene hoi faillé hotá yían?" Hoódde, "Añára hoi faijjí de né? Añáráre zettót maze biyale hána dila, hána ín háibar somot de añára sairó bái tuáñre ebbar ebbar beggúne dhakái sailam. Abbú aiyó na, añárar fúañti duwá hána hoógai." Mezban bóle mehemanor fúañti boiyóre hána honnán yían ekkán alida sunnot. Namatua. Engorí sairó zone hoóiyoré dhakailam de. Añárar fúañti hána hábai to tuáñre buwá gorai no fari. Tuñí dure zaiyóre ar golottú sairiyó, siyar loi boiyaró. Tuñí zodi bafor cúddo fua óita, añára sair báiye sabbar sairbar tuáñre dhakaiyóre añárar fúañti duwá hána háite hoilam de. Hámaha tuáñr dilor moidde hotá asór óiyoré añárar fúañti ekka gorí boiyóre ek gorá cóire hána háita. Hotá buzí faijjó né? Tóile iín agor gura fuaindór hotá hoidde ek kahíni. Hé zomanar gura fuaindór dó hondilla medábi accíl, hondilla demagi accíl. Hotá buzón né hozone? Abazi añára hoiccá ólor dó waz goillé no buzé. Hoçé gilí de óra, óde wazot gilam deri. Ki ki hoiyé de ekka hosái? Añí muhaddes sáb niki óra, añáttu fusár goródde. Waz goillé deri moloiye. Moloittú fusár gorí cós na. Hín añáttu edún aiyé niki? Hédun kafor ekkán diyan hosá na. Óde añí waz fúnni de ére. Hín ki ki hoiyé añí edún no buzí. Óra giyé né la? Namate. Íte no buzé. Hétolla waz fúne fan goillé no óibo. Waz fúne fan goríba de náki doro gorí buzí buzí fúniba de? Fúniba né? Náki fúne fan goríba de? Hé. Allar zaate pake kúb beci tawajju sóhokare fúnibolla toufik dan goró. Amin. Buzái faijjó né hotá? Ekkán. Demak beggúnoré diyé tó Allah taala e meda, íinoré kúb beci bebohár gorá foribó, kiyal diya foribó. Dui lombor moidde eklasor sóhit fúna foribó. Kiyór sóhit? Allar nobi Imamul Ambiya janabe Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallame formadde, "Ya Muazu, akhlis dinaka yakfikal amalul qalil." E Muaz, ebadot sebadot, din dormor has karbar beci goríbar proyozon nái, bec gorá no foribó. Olfo gorí goríleyó tui jahannamottú basiyóre jonnotot zaibolla zotosto bonibo, kafi bonibo. Zodi ziyán goros yían eklasor sóhit goros de óile. Kiyór sóhit goros de óile? Hétolla añára eklasor sóhit gorí farim né, incállah? Eklasor sóhit mani añí fúniyóre buzíyum age, buzí faijjí de óile buzá mozin hámaha maniyum. Allaré razi goríbolla. Keén, fariyum né, incállah? Hétolla buzíbolla cesta gorá foribó. Añí ehóno beci duwa di gorí hoóinne. Namato ká? Aste aste gorí hoóidde, toóu buzí no faribá onora? Eé, kúb beci cesta gorá foribó. Eklasor sóhit zodi amol goró de óile, Allar zat pake keéngorí saáijjo goré, Allar zat pake keéngorí kamiyab bana. Ekkán udaháron di onoráre, misal. Tulun hoó de uggúa badcá accíl ek zomanat. Ki nam? Tulun. E Tulun badcá hoó de íba ekbar rasta bai háñçi zaibar somot de fua uggúa feçai faiyé. Íba haró fua? Kúb beci gúcona gorí saiyé, maikot takor moidde pablisiti gorí saiyé, elan gorí saiyé, honíkkat girós no niyóle, lawares beça, mirasdar sára, zettót moidde honó doronor girós no fa, badcár moidde íba faliyóre falok fua hísabe raikké. No buzó? Maincé zone íbare badcáro Ahámode yotim buli hoó, hítar nam Ahámod hoiyóre tuaiyé badcáye Ahámod. Ó Ahámod, badcáye Ahámod dhake, maincé Ahámode yotim dhake. Baf sára fua. Iín hotá buzí faijjó né? Engori mera diyós. Tuol no buzós? Ahámode yotim. Kúb beci zotton goríyore yotim fuain hodinor sombonde Imamul Ambiya janabe Rosulullah sallallahu alaihi wasallame formadde, honó uggwá Allar bonda, musolmanor uggwá etim fua, morot fua uggwá, maiya fua ók, súñço hále baf mori giyé de endilla uggwá etim fuar matár ottu engori át bulai loiya, tuáñr átor tole bóle zedún sul golibo, Allar zate pake sul borabor tuáñre neki dan goribo. Hétolla etim fuain suain laf faile engori ekka matár ottu át diyore nisi loibolla cesta goijjo, eklasor sóhit. Zodi baf nai de en hoi niyot gorí, ibá uggwá etim fua buli hoiyore, matár ottu hát diyore zodi engori nisi loi faijjo de óile, mari diyó tuñí. Tuáñr hátor tole zedún sul ogona goille, Allar zate pake tuáñre hédún ajor dan goribo. Subhanallah. Kiyá? Allar kudurotir kanun de komzurore sáaijjo gora. Etim hodibá baf ola fuaindor sáikkar maze komzur no né? Náki no? Ibá durbol, baf ola uwá cókticali ola, itattú bafor bol asé, itattú bafor bol asé né? Hétolla ite durbol de tolla, Allar kanun de durbolore sáaijjo gora. Keéngorí sáaijjo gorer? Óde durbol yetimor matár ottu tui át bulai lobi, itare ador gorí nisi lobi, Allar zate pake tore sul borabor ajor dan goribo, en hoódde óile nobi hísabe. Tóile etim fuaindor matár ottu beggúne át dibolla cesta goribo náki no goribo? Etim fuaindore ador goribolla cesta goribo náki no goribo? Allar nobi híya hotá yián hoiyore, ó yetim komzur de tolla, durbol de tolla, héng hoiyore durbolore sáaijjo goribolla, matár ottu hát don mani tare ador goribolla, baf sára de tolla ekkán bebosta gori diye, subhanallah. Hotá buzá faijjí né? Héngori soler soler, e Tulun badcá duniyaittú hótom ói zaibar somot de nizottú uggwá fua accíl bóli, ibár nam Abul Jaic. Abul Jaicore woli ahad banaiye, badcá moronor fore Abul Jaice hókumot goribo, badcái goribo. Saudi Arobor maze Salman morile hone goribo? Hoidde no fare. Salman ibne Abdul Aziz, iya zibá asé ri, híbar fua uggwá Muhammod asé. Iya baf táite loti Muhammodor áte gorar de hókumot bafe sai táikke de, óine? Baf táite loti fuar áte ham beggún gorar, bafe nizam mari sairiye dostohot diya buli de cúdu. Ar kessú nai. Te baf morile moto otometik íba badcá ari. Hotá no buzó? Iya yó Tulune nizor fua Abul Jaicore badcá moronor fore badcá de hotá gán fáisala di félaiye. Badcá zette mori giyé goi, mori zaibar agottú hoódde, "Ó futiya, e Ahámod yetim itiya, añáttun faliliyó, añár cúddor fua noóiliyó, sai tui zibon goríbar somot de honódin forók goríbi, nizor maar feçor báiyor moto, nizor baf uggúa, maa uggúa, hákiki báiyor moto gorí aró héngori tui lalon falon goríbi, tor kofalotor moidde raábi, falok hísabe dilor moidde fottíkka gorí nosolibi." Buzái faijjí né hozane? Bafor osiyot. Fuaye hoódde de bafe soler, soler, soler. Arek dinna duñjja Abul Jaic badcá íbattún kiyór ekkán jinisor dorhar óiye. Toratori sabir sára foketot loiyóre nizor báiyoré diya, "Ó bái, añár barir maze zaiyóre górot zai, rumor maze almira kúliyóre ekkán omuk jinis folana yián ekká toratori loiya goi sai." Duñri zaiyóre Ahámode yotime almira kúliyóre jinis ziyán loibolla giyé wa, doroza kúille mottor bútore saádde badcár bouwe ar uggúa alga furuc sual loi córiyotor beroddí hás gorér, nauzubillah. Íte cúddor sóke sai félaiye. Sailé yó te nosá